Anŭn mông anai mơi kơkuh lŏm abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing. Jrai New Free, dah đĭ hăng tơlơi ruă ruê kiăng mơthưr kơ ană ƀuôn sang. Mơ̆ng tơña Dega ta brơi ta thâo răng, ră anai hơdip ƀing kơnuk kơna Yuan. Tui plư, tui duah, tui sem, brơi ta ngă kơtang ta pô. Yua anŭn hrơi anai kâo phrâo hmâo hmư̆ ƀing ayŏng adơi met wa kơ anih huyện Phú Thiện hmâo đuaĭ kơdŏp. Laih yua kơ hăng tơlơi kơnuk kơna Yuan mơgô̆ mŭt tơlơi đaŏ gah Hội Thánh Tin Lành Thuần Túy Việt Nam, Việt Nam. Yua hơget lĕ ñu mơgô̆? Yua anŭn met wa. Laih dơ̆ng ră anai ñu mơgô̆ ñu ƀă, ñu nao brơi nao kiăng blơi lŏn ngă pơ sang. Hơget tŭ yua ñu brơi kơ tơlơi anŭn. Anŭn yơh. Lŏn djơ̆ mơ̆ ñu mă lŏn ñu mơ̆ng Hà Nội dih ñu brơi met wa, hmâo ôh. Lŏn anai lŏn ană ƀuôn sang ta pô mơ̆ ñu brơi ƀu yơh. Yua anŭn tơlơi anai mơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ñu ngă anai lĕ tơlơi anai kiăng ta pơčut pơpơhil ayŏng adơi ƀuôn sang plơi pla ta pô đôč. Anŭn yơh dah ta ƀu thâo răng, tơdah ƀu thâo him, thâo krăn ôh ană tring ah. Ta tlut hlung tơ ñu yơh. Yua anŭn ră anai ƀuh kâo anai ƀu kiăng mă ôh. Tơdah ih ƀu mă tơ mơ̆ ăt ñu brơi ih mă mơ̆. Yua hơget lĕ? Ih ƀu mă ih ñu brơi ñu plư ih mơ̆ng tơlơi ană biă ih, tăp năng ruă duam, tăp năng kiăng tluh mơnơ̆ng anai, kiăng kơnăm dih. Yua anŭn tơlơi anai Yuan ñu plư djŏp kơtrĕč. Ană dăm, ană dra ta ñu plư abih. Yua anŭn ră anai lu mơnuih, lu kwar, tŭ rŭng răng, yua kơ ană biă. Tŭ čŏk hia, yua kơ čô čĕ, yua kơ tleh tlan, ƀu tui kưt kơ amĭ ama. Hơdră lĕ ngă anŭn, hơdră Yuan plư ih met wa. Đa nao wĕ nao anih anai mă prăk hmâo prăk. Dŏ sang prăk kơt hmâo, lŏn ƀu hmâo, pla pơdê, čŭ kơtor, laih dơ̆ng phơ̆n, ƀu hmâo, plăk prăk blơi, lĕ ƀu đĭ, sĭ dram gơnam ƀu thâo đĭ piar ôh. Lu kơ đom nư. Đom nư lu ƀai nao, nao mă prăk Bình Dương, đa Đồng Nai, đa pơlui sang anŏ, lui mŏ ană đa. Đa nao Arab Saudi đa. Ih ƀuh yơh. Kơ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ? Yua anŭn anai mơi dŏ anai taih anai brơi abih bang brơi thâo răng. Hiư̆m tơlơi răng? Djơ̆ mơ̆ mơi kiăng ih răng, sai huă ñăm ƀơ̆ng. Brơi ih thâo răng tơ ñu plư ih. Hiư̆m pă plư? Ơi yă amĭ ama plơi pla ta đưm dih dŏ rơnŭk ƀâo kŏp đưm dih ană ƀuôn sang ta kơnơ̆ng ƀơ̆ng hơpơi čơnĭng ăt hơdip met wa. Ƀu djơ̆ ih nao mă prăk ñu anŭn ôh ih hơdip. Ƀu djơ̆ ih mă braih ñu anŭn ih hơdip. Ih pla pơdê kơtor ih kơnơ̆ng ƀơ̆ng mơguah tlam đôč. Ih hơdip mơ̆. Đa dơ̆ng lĕ đa, đa ană ƀuôn sang ta lĕ. Jrai dơ̆ng Jrai ta mĭn ngă kơtang ngă công an an ninh hiư̆m pă. Sa čăm sa piêk. Sa čưng sa đă tăm yơh. Tui anih plơi Rơbai mơi pô. Huyện Phú Thiện ñu. Ngă kơ kơna. Ñu dŏ mơ̆ng Yuan yua ñu ngă asâo Yuan. Yuan ñu ngă năng ñu kơtang tĭt tăm ñu ngă. Tăm dih kâo kết bạn hăng ñu mơ̆. Kâo iâu ñu, ñu ƀu mă mă hăng kâo ôh. Yua hơget lĕ? Tơdah ñu mơnuih hiam ñu mă. Kâo pô kơ thâo ñu, sang ñu amĭ ama ñu kơnung djuai ñu tơđeh ñu hlơi. Tơm čô ayŏng adơi ñu kơ thâo. Yua anŭn tơlơi anŭn abih bang huyện Phú Thiện anŭn hlơi ngă công an ƀing Yuan, ƀing ih mŭt mă asâo Yuan ƀing ih răng yơh. Yua dah hơget lĕ, ană biă ih hil ih. Hmâo hrơi tơi mông kăl hrơi lăp. Tui mơi, mơi hmâo huĭ sam ta hmâo kơtŭn ôh, ta mơi huĭ lĕ mơi ƀu đuaĭ ôh. Ta mơi huĭ lĕ mơi ƀu pơhiăp ôh. Yua mơi thâo krăn, mơi ƀu djơ̆ anai sua lŏn arăng ôh ană tring ƀuôn sang ană ñu mơ̆n anai. Brơi ih ƀuh anŭn. Ră anai kơ ih tŭ kơtang, tŭ sŏng. Adung pham ta pơkŏn tơ ih. Ayŏng adơi amĭ ama ih, ană čô ih. Ƀuah ih, ƀơi anŭn huĭ ih rơngot. Mơ̆ng anai ih pơdơi yơh, anăm ngă sat ƀĭ pĕt ôh. Yua ih ngă sat yơh, ană plơi pla ta đuaĭ pơ Thái, đuaĭ pơ Čukur. Rŭng răng, đuaĭ pơ mă prăk Arab Saudi, đa Đồng Nai, Bình Dương. Yua ih sel đôč. Kơnơ̆ng ană ƀuôn sang ta ƀu thâo mă prăk pơ tih pơ anai ôh, kơnơ̆ng ta hơdip kơ tlam met wa. Yua anŭn lŏm ta kơ mơ̆n ta, Jrai New Free anai lĕ brơi ta ih thâo. Abih bang. Hơnai Yuan ñu lu mơneč, lu tơlơi. Ñu ƀu hmâo mơneč anai ñu nao mơneč tih, hmâo mơneč tih ñu nao mơneč tih, lu ayŏng adơi met wa. Yua hơget mơi dŏ gir hrăp grăp hrơi mông, gir pơđu tơlơi pơhiăp anai, mơi kiăng ta ih hmâo pran jua thâo gir. Mơi kiăng ta ih thâo ƀuh, mơi kiăng ih thâo him. Abih bang, lŏn ala ta ƀu djơ̆ đôč đač ôh. Lŏn anih tơpơngư ta lŏn ala mơdrŏng. Yua anŭn yơh Mi kiăng mơ̆, anih čar ta, Prăng kiăng mơ̆. Yuan phrâo anai mơ̆ kiăng mơ̆ hiư̆m pă. Čư̆ pơdjai ană, pơdjai mă rơkơi, pơdjai ung ñu, kiăng mă lŏn ala ta, ƀuh. Ră anai anŭn hiư̆m pă, ih ƀuh mơ̆, rơnŭk đưm dih, pơtao Čam Čam thua mơ̆ ñu plư hăng mơnê mơ̆. Rơnŭk ta anai kar kaĭ mơ̆. Ih dŏ Việt Nam ñu plư pơ anih lŏn čar tơpơngư Việt Nam ta dih. Ih dŏ hăng pơ Tlê ñu kiăng ta plư pơ Tlê dih. Dŏ pơ Mi ñu kiăng ta plư pơ Mi, pô hlơi kơtang ñu ta kiăng tui pơ Mi yơh. Biă ană dăm ană dra ñu plư yơh. Kâo khăp ih ayŏng khăp plư či dŏ yơh ih ƀuh. Plư dŏ kơ ñu dŏ ih khăp ih dih hă, khăp biă mă, hmâo ôh. Ñu khăp lŏn ih ñu khăp dih. Ñu khăp kơ drơi jăn ñu kiăng pơdjai hĭ kơ. Huĭ ih hmâo thâo pơtô pơ ană biă ană čô ih mơ̆n wa. Yua anŭn. Anŭn brơi ană ƀôn sang thâo răng, wơ̆t dŏ pơ Mi. Dŏ wơ̆t Việt Nam ih lĕ arăng ngă sat kâo huĭ. Kâo nao pơ Mi arăng hmâo ngă sat, arăng hmâo plư kơ ta. Pơ Mi lu mĕt wa. Ih lĕ dŏ pơ Thái, pơ Thái mơ̆ lu plư lah. Hă anai bruă hrơi tơm brơi anŭn ta ƀuh ƀing Yuan mơ̆. Kâo pơhiăp tơ mơ̆n. Ñu nao kơ anih wơ̆t sa dŏng hĭn. Nao plư ñu pơtô tơlơi đaŏ Công giáo ñu, hiư̆m pơtô tơlơi đaŏ lĕ, hiư̆m djă hiư̆m hră. Ih ƀuh yơh. Tơdah anŭn ană tring ƀôn sang tơdah ƀu thâo răng ôh ta lĕ plư kơ ñu yơh. Ñu pia kơ ñu pia sum ao ñu lĕ. Hră pơhiăp Ơi Adai. Ñu pơtô brơi. Kiăng đaŏ. Pơ ta yua kơ đaŏ ta truh čar arăng hiư̆m ñu pơtô tơdơ̆ng hă. Kâo tơña tơlơi đaŏ ñu đaŏ ñu bruă 2015 đôč tơlơi đaŏ ñu. Pơ ta mơ̆ng 2011 ta tui hĭ ñu 2015 anŭn iâu hĭ ñu mục sư lĕ. Ih ƀuh yơh. Sa lĕ Công giáo ča ñu ñu lĕ, kiăng ta tui. Anŭn ană ƀôn sang ta wơ̆t dŏ anih Thái Lan, wơ̆t dŏ anih čar pă tơngao, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ anih lŏn tơpơngơ̆t pơ ih răng ră anai, Yuan ñu plư djăp anih. Ñu nao pơ ih kơ̆t ñu, ñu pia anŭn braih. Ñu pia anŭn ao čut, ñu pia ƀuh yơh, hră pơhiăp Ơi Adai. Rơnŭk rơnŭk tuč yơh mĕt wa. Ƀu djơ̆ ih đaŏ Ơi Adai đaŏ mơ̆ ñu ôh. Ƀing Yuan anai ñu hmâo tơlơi đaŏ ôh, phrâo anai đôč ñu mŭt. Công giáo hă anai ñu plư mơnuih tị nạn ai lu mơ̆. Ñu ngă công lan, ñu ruă ruai kiăng mŭt ñu mơ̆ pơhiăp Ơi Adai. Yua anŭn. Anŭn abih bang ta thâo răng. Ñu brơi gơnam ih, ih mă. Ta tơnap ta mă, samơ̆ abih bang prăk anăm mŭt tơlơi đaŏ, anăm mŭt tơpul tơ ñu ôh. Ta tơpul ta hmâo laih. Anŭn ană tring, anŭn Dega News, Jrai News Free anăm thâo kơ ană ƀôn sang ta kiăng thâo răng, lĕ thâo hiư̆m abih bang. Mơi pơ Thái anai lu arăng rai, djăp anih rai. Tơpul đaŏ, djăp tơpul đaŏ ih rai. Plư, hiư̆m pă. Plư ñu kiăng yua ih tơnap lĕ ñu plư yua ñu brơi yơh. Brơi hruh ngot. Đa či trê kăn sin anai. Đa či ket ia prai anai. Đa či tŏk măm anai. Đa či blah ao anai. Ƀuh yơh, ñu brơi. Ih hŏk yơh mă. Samơ̆ ih mă lĕ ih anăm mŭt tơpul ñu ôh. Brơi lĕ mă bơni kơ ñu. Tơlơi anŭn tơlơi phiăn. Tơdah ƀuh kâo ƀu mă anŭn ñu kăn găl mơ̆. Anăm pơrơngot ta hơdip, anăm pơrơngot arăng ôh. Dŏ Việt Nam kơ rơkai mơ̆ brơi mă, yua kơ. Ăn thua kơ ñu brơi ta kơsăk brơi. Ăn thua kơ ñu brơi ta 1 tỉ, 2 tỉ, ñu ƀơ̆ng lŏn ala anai ih ƀuh yơh. Yâo ta anai, pơtâo ta anai. Mah ta anai, pơsơi ta anai. Čuah ta anai ih ƀuh yơh. Ka ƀu lĕ lŏn ala ta dơ̆ng. Ka ƀu lĕ ană čô ta dơ̆ng ñu ƀơ̆ng. Yua anŭn abih bang brơi ta ih thâo hiư̆m, thâo pơmĭn mĕt wa. Yua anŭn mơ̆n thâo kơ abih bang kơ ană ƀôn sang lĕ brơi thâo hiư̆m, lĕ thâo pơñen, anăm huĭ, anăm kơdŭn ôh. Ră anai ñu thâo lŏn ala ta hmâo sĭt. Ñu thâo tơlơi dưi ta hmâo, samơ̆. Yua anŭn ñu čuh lum ta, wơ̆t Công giáo, wơ̆t Tin Lành, Yuan Công giáo, ñu plư ta mơ̆, Tin Lành Yuan ñu tui kiă ta mơ̆. Huĭ kơ ruai ƀu djơ̆ ih lăng lăng, ƀing čar tơngao dih. Lu wơ̆t. Yuan ñu nung ngin công chính ih thâo, krư̆ ƀing mơi, pă anih. Lơ̆ kơ krư̆ mơ̆ ñu, tơm thun, 7 thun ñu krư̆ ñu. Ñu phrâo tơlơi đaŏ anai đôč, hiư̆m pă lĕ. Ñu lĕ ngă kiă kriê kơ ană ƀôn sang tơ pơ Mi dih, ih tling, tling lah. Pơ ană Jrai rơbê ană đuaĭ mơ̆ng thun 75. Ñu đuaĭ 2017 đôč ñu. Ñu ngă wê ah, ñu hmâo tơlơi dưi. Abih bang wê lăng ană ƀing pôl đaŏ ñu lĕ. Pơ ană ƀôn sang mĕt wa khŏm tơ anŏ nao mơ̆ng thun 75 ñu kơ̆t ñu ngă. Yua kơ̆t ƀu dưi wê ôh. Yua anŭn yơh. Yuan ñu hmâo mơneč mĕt wa. Arăng ƀu brơi Jrai ta kơtlưn anai ôh. Yua anŭn pă ta nao pă ta dŏ, ayŏng adơi mĕt wa khŏm tơ ta khŏm hmâo tơpul ta pô. Anăm mŭt hmâo tơpul arăng ôh. Đa lĕ ƀuh kâo đaŏ Ơi Adai, kâo thâo Ơi Adai thâo. Ƀu djơ̆ Ơi Adai thâo ôh, ta pô ih thâo. Ră anai Ơi Adai dŏ amăng pă lĕ ană mơnuih, ƀu djơ̆ Ơi Adai dŏ pơ čư̆ dŏ iâu ană tring. Yua anŭn abih bang bruă ta mơ̆n kơ tơlơi anai. Ta lăng pơñen thâo pơklă. Ơ ayŏng adơi mĕt wa, ayŏng adơi. Thâo răng. Anŭn anai mơi pơtă kiăng hmâo tơlơi gum gôp. Mă hmâo tơlơi gum gôp ta hmâo tơpul ta pô yơh. Ƀu hmâo pô hlơi khĭn kah juă ta. Dŏ kơnuk kơna Yuan hơnai hiư̆m pă plư mŭt tơpul đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam. Laih dơ̆ng mŭt tơpul ñu ngă pơ sang, ĕp brơi brơi. Tla brơi nư, ih ƀuh yơh. Blơi brơi lŏn, ngă lŏn. Blơi ih lăng, blơi lŏn, mă lŏn ană ƀôn sang dơ̆ng ta mơ̆n, brơi dơ̆ng ta mơ̆n. Kơ ñu kăp ta hil lĕ kơ, ƀuh yơh. Tăp năng ñu blơi mă anai lŏn ñu blơi brơi. Ngŭt ñu yua. Sa lŏn ih ngă abih lŏn ñu mă klĕ. Čang čê ih dŏ tip anai lŏn ih tŭ, ih ñu brơi ih ngă tơ ih djai hĭ. Ñu mă klĕ ih lŏn, lŏn kơnuk kơna ñu lĕ, ƀu djơ̆ lŏn ană ƀôn sang ih ƀuh yơh. Sĭ thâo ngă kơ ñu. Anŭn Jrai New Free anai lĕ, mơdah hăng tơlơi ră ruai, kiăng ană ƀôn sang ta ƀuh, pơñen thâo klă. Mông anai, mơi hŏk mơak, ană tring ah, mơi mơdah đĭ dua hrơi, tlâo hrơi anai lĕ, mơi tơlơi pơhing phrâo anai lĕ, gah Jrai New Free anai lĕ, phrâo pŏk đĭ dơ̆ng, mơi mơthưr tar ƀar anih ta ƀơi plơi, rơkâo tơ ih kơsem dlăng, pơñen abih bang kơ hơ̆k mơak mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp eng. Bơni ta ƀă anih ta ƀă blai.